Kok di kana nasibnya untuk ayam mato jatuh balina. Di rantau denai lasan sai menyambung hidup di ate galombang. Kok tiba anginan kancang kamano denai tampe balindu. Dan nanti malam katarang kironyo bulan nanti ado lasan sai badan dan surang jo angin malam denai sampaikan kamano denai kabatenggang sanak sudaro nan jauh di matong. Oi angin laut tolonglah denai nan malang sampaikan pesan denai ko. Katana tapi kabakan denai lasan sai di ayun galombang. Di rantau denai lasan sai menyambung hidup di ate galombang. Kok tiba anginan kancang kamano denai tampe balindu. Dan nanti malam katarang kironyo bulan nanti ado lasan sai badan dan surang jo angin malam denai sampaikan kamano denai kabatenggang sanak sudaro nan jauh di matong. Oi angin laut tolonglah denai nan malang sampaikan pesan denai ko. Katana tapi kabakan denai lasan sai